Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesionan 5, versíkulo 21 te ku 33, parti 9. Kon bo anda por bira mihó komo un team player den un relashon di matrimonio? Kon bo por anda tambe mihó ku bo partner? Bibando un lifestyle di un kristian. Unu, pensa riba e otro. Dos, no sea egoista i egoséntriko. Focus riba Dios, traha riba bo mes, kompartí ku e otro bo tempu, atenshon, bo sèn, bo idea, bo kalor, energia, pensamentu i sentimentu. Tres, nunka keda buska prestigio, honor, kos pa bo mes so, pero buska e bienestar pa bo pareha tambe. Kuater, tin e aktitut di un team player. Komo team, tin e aktitut di un aktitut kon bo ta manehá den un team. Sinku, ta kontentu pa e otro ora bai e bon, ora e tin éksito òf ta hasi e bon. No konkurí i bira yalurs òf sinti bo inkómodo. Seis, traha riba bo mes. Tur loke bo mester, e nesesidatnan, discomfort, luchanan i prueba, enfrentá nan ku kurashi i buska solushon i traha riba bo mes pa superá. Semper nos mester di e rèspèt i e temor pa Dios. I asina bo ta bai overkom tur kos den nòmber di Kristu.